Uish. Pisci. Che prendi? Latte. Qui serviamo solo alcolici, capisci? E va bene, un bicchiere di pisci. A un cristiano chi trasi in un bar e ha chiesto una birra alla spina. Aveva una custodia per chitarra. Te lo ricordi tu? Te lo ricordi tu il chitarrista dei Led Zeppelin? Mi pare che era iddu, oppure di Rod Stewart. Insomma, a un certo punto chistu di ccà. Ma cu lu chitarrista e sua palma? E chi fici chistu? Trasi dda dintra e gli domanda un latte ghiacciato. Ghiacciato pure era. Con i biscotti lo voleva.